üheks sinu kõige ikoonilisemaks projektiks võib pidada ikkagi Kreisi raadiot, kus te kasutasite ka väga palju ühiskonna kriitilisi teemasid. Kui Kreisi raadio praegu jätkaks, siis millest te kõneleksite? Ma arvan, kui Kreisi raadio praegu jätkaks, siis me ilmselt ei pääseks ekraanilegi. Me ilmselt ei oleks, no ma arvan, mistuks võib-olla vangis. Või siis vähemasti oleksime vihakõne eest raudu pandud või ma ei kujuta mida iganes. Et, no, ajad on muutunud. Nali on läinud kiuslikuks ja nali ei jää enam naerma. Et kui inimesed teevad teiste üle nalja isiklikult haiget tehes, siis see ei ole enam naljakas kuskilt otsast. Ja minust nagu praegu saja naljad mind naerma ei aja. Mis tõttu ma ei trügi sinna huumoriturul, et lasta tühi olla. No sa oled pidanud ka poliitiku ametit ja praegu on kerkinud skandaal siis Kaja Kallase peaministri ümber. Mida sina teeksid teisiti, kui praegu saaksid peaministriks? Õnneks ma ei saa, sest et ma ei soovi seda. Aga noh, poliitika ongi ju üks skandaal teise otsa, selles mõttes, et see on lihtsalt, kas skandaal on suur või väike ja kas sellele pööratakse tähelepanu või mitte. Poliitikat ei saa teha ausalt, väärikalt, lugupidavalt ja teistmoodi, et kui sa oled poliitikas, siis sa pead olema krants. Kui sa oled poliitik, siis sa pead olema mölakas. Lihtsalt sa teed head nägu selle mängu juures ja lihtsalt nii ongi. Skandaal läheb skandaali taga, et selles mõttes ei ole kuhugi pääsu. Nii et sellest suhtes ma ei plaani enam küll iial poliitikasse oma nina toppida.